Hpung Hkalup ramma labau hte Jahaza ramma masat nhtoi byin wa ai lam. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung na ramma ni gaw 1904 ning Manmaw Sasana Wang, Sara Kaba Robert a nta makau kaw du ai Noi Krat Hpun nhpang kaw nawku daw jau ai lam galaw nna, shakut sharawng hpung Christian Endeavor hpe hpaw hpang sai. Dai hpang Manmaw mare kaw ang ai 1919 ning na Manmaw Ginwang zuphpawng hta Manmaw Ginwang ting na shakut sharawng hpung hpe hpaw na matu myit hkrum dawdan sai. Dai hpang Manmaw Ginwang e Dai hpang Manmaw Ginwang e sha n-ga Jahaza shaloi ten ninghpang hpung shingwang shara shagu lang na matu hkap la nna, lang hpang wa sai, lang hpang wa sai, Myen mung ting na Hkalup ramma ni jawm galaw nna hpaw ningten da ai BBCEU de matut mahkai shang lawm sai rai. Dai ten Myen mung a sasana kanu kawa rai nga ai American sasana ni a ten na CE hpe n lang sai sha, BYF hpe galai lang ga ai aten re. Myen mung na Hkalup ramma ni mung BYF masa hpe galai lang na myit nga ai ten re. Jahaza Hkalup ramma ni gaw 1966 ning May 16 ya shani Myitkyina mare Guise masat htingnu e galaw ai 22 lang na Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, mung shawa zuphpawng kaba, ramma zuphpawng kaw nna shakut sharawng hpung hpe daw kau nna, Hkalup ramma kanawn mazum hpung BYF masa hpe galai lang wa na matu myit hkrum sai. Dai hpang 1966 ning October shata 10 ya kaw na 15 ya laman, Kutkai mare kaw galaw ai KBC dawdan komiti de tang shawn ai hte KBC dawdan minute, KBC 66 kaw na 103 hte maren, October 14 ya shani kaw nna Jinghpaw Wunpawng Hkalup ramma kanawn mazum hpung, Kachin Baptist Youth Fellowship ngu shingten amying hpe masat shagrin dat ya sai rai. Dai majaw, 1966 ning October shata kaw nna KBC shingwang ting hta CE ngu ai shakut sharawng hpung a malai KBYF hpe mahtang galai lang mat wa sai lam hpe labau hkringhtawng shachyaw na matu mara, Myitkyina Jahaza Ginjaw rung kaw April 3 ya, 1966 ning hta galaw ai lahkawng hkret ren 99 lang na Jahaza ramma komiti zuphpawng, Jahaza ramma langai hkret ren 99 hte Htingnai Ginwang Mogang Chyuntaw Buga Hpung kaw, 1999 May shata 5 ya, 2 kaw na 5 ya laman galaw ai, 92 lang na KBC EC zuphpawng, Jahaza ja 43, hkret ren 99 hte Manmaw Ginwang, Waimaw Buga Hpung kaw, 1999 ning November shata 11 kaw na 14 ya laman galaw ai, 10 lang ngu na KBC kasa zuphpawng Jahaza ka 127, hkret ren 99 hte maren October 10 ya shani hte ni dik htum ai laban hpe Jahaza ramma masat nhtoi ngu nna dawdan ya sai rai. Ndai Jahaza ramma masat nhtoi galaw ai lam gaw, Jahaza shingwang kata buga shagu na ramma ni yawng anhte a ji wa ni a makam masham hkringhtawng hpe hkan nang hkan sa nang hkap lu na matu rai nga mali ai law.